da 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 ba do da da ba da ba da ba da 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 ba do da ba ba da ba da ba da ba da ba da ba da ba ba da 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 ba Never thought through love we'd be making one as lovely as she. But isn't she lovely made from love? Isn't she pretty, pretty, truly in the angel's breast? I am so happy, so happy we have been in heaven blessed. I can't believe what God has done through us. He's given life to one. But isn't she lovely, me? Perfect and precious and made from love.